Grüße, Andreas Allez-y. Müller, ORF TV Sport. Herr Teamchef, gestern das Konzert noch gewesen. Ich nehme an, sehr freudig, sehr gute Stimmung. Wie war die Monsieur le Stimmung beim sélectionneur, hier, Abschiedstraining? on a eu Sind une, alle Spieler fit? Und da hat es bonne ja auch in Österreich von Conrad eine ambiance, on Pressekonferenz était plein gegeben und der d'espoir. Connaissez de Kapitänsball l'ambiance verteidigt aujourd'hui? überhaupt nicht. Et est-ce que Nochmal, la bitte. présence de Konrad Laimer Letzte Frage. apporte Warst quelque du? chose? Est-ce que c'est Noch le noch mal kurz. capitaine ou est-ce Trainingsstimmung que war qu'est-ce auch que cela gut, alle sind signifie? fit. Alors la Conny question, Leimer? Conny oui, wird von très Anfang bonne an spielen, ambiance, aber das hat nichts damit zu tout le tun, dass monde er est heute en hier sitzt, forme, sondern das et bedeutet, dass er Konrad, gleichzeitig fera neuer partie Kapitän du ist. 11 de départ, mais cela ne veut pas dire pour autant Also, qu'il sera Peter Limmer, capitaine könntest du demain. bitte aufs Mikrofon warten? Haben Sie jetzt gemeint, bedeutet nicht, dass er Kapitän ist? Ja. Okay. Herr Rangnick, ich war vorher auch bei Alors, der il ne sera pas capitaine? Pressekonferenz. Oui. Da ging es zu 97% J'ai um participé à la conférence de presse des Français. 99 ou 17 de la conférence portait sur, la politique et non sur, Keine l'équipe, Ahnung, ich war nicht dabei bei autrichienne. der Cette équipe est très Pressekonferenz. Ich agitée. Est-ce wusste que ja vous nur, was pensez bei qu'ils ihm vont quand même passiert und pouvoir se concentrer? Je ne sais wie pas, es je bei uns n'ai pas aussieht. Nein, assisté nochmal à la zweite conférence de Frage. presse de la sélection française. Möchte ich da auch Moi, nichts je me dazu sagen. focalise sur ce que font, mes gars, Nochmal an dich selber et gerichtet. je ne vais pas me Conny, prononcer die sur la politique Anschlussfrage. Was ist française. bei euch passiert in den Tagen jetzt hier in Berlin? Diese ganz konkrete Question suivante. Vorbereitung auf Que Frankreich. s'est-il passé Ja, au genau. Das, was wir cours immer des machen, wenn derniers wir uns auf ein jours, Spiel pendant la vorbereiten, wir schauen uns den préparation, en Gegner amont an, de cette, wir trainieren dementsprechend, schauen, wie wir rencontre unsere avec la Mannschaft dann am France? besten durchführen können C'est ce que nous faisons auf à das haben chaque wir fois. uns Nous auch analysons fokussiert und l'adversaire, nous werden so pensons à la manière beginnen in dont on peut Berlin. So denke ich, exécuter le dann haben plan. wir unsere C'est le point de Zimmer focus. bezogen, sage ich jetzt Nous mal, mit avons einer une gewissen équipe Spur von fantastique Persönlichkeit, was da ici drin à war. Da hat sich Berlin. der ÖFB Nous und mittlerweile der avons Trainer, das Trainerteam auch Gedanken gemacht, wie wir es pu da am euh, besten haben können. Darum sind wir top nous vorbereitet familiariser und sind wir avec da jetzt le stade, le kontinuierlich centre losgehen. d'entraînement. Nous sommes Conny, in der bien blauen préparés, Weste. nous sommes là et nous attendons avec impatience notre entrée en lice demain. Hello, my name is Emmanuel Banguet. I'm working Bonjour, for Agence France je Presse. m'appelle This is a Emmanuel question Marguin, to je the coach. travaille pour l'agence We Presse spoke française. with Une question pour Dario le Upamecano, sélectionneur. Nous and he told avons parlé avec the Adair right names Mécano for us. He et said you il are nous very important a for him. And coach, I parlé will ask de you what do you l'importance think que of vous Dario portez pour Upamecano and lui what he et became, connaît-il de how he votre, became a strong player. Thank you. et quel est votre ressenti, votre Ja, opinion wir haben ja s'agissant de son dort parcours? zwei Spieler in der französischen Nationalmannschaft, die ja, ich glaube sogar auch Il y bei a der 2 Promi-EM joueurs, gespielt haben, qui jouent, au mit sein du championnat Ibrahima français, Konaté qui und ont également Dayo joué avec, Upamecano. Conny, Zu dem Zeitpunkt, wo beide Ibrahima zusammengespielt haben, Konaté in diesen et Dayo 2 Jahren, waren sie Mécano. die jüngste Innenverteidigung in Europa, Je crois definitiv in qu'ils Deutschland, ont joué aber wahrscheinlich ensemble auch in pendant Europa und 2 ans letztendlich auch et die c'était les arrières aus meiner centraux les Sicht plus mit die jeunes allerbesten und stärksten. d'Europe, notamment Ähm, en Wir Allemagne, mais haben j'imagine qu'en Europe damals aussi, et je Dario crois que geholt, als c'était er un des meilleurs 16, duos 17, 16,5, que le 17 football war n'ait jamais vu. und mit 19 damals Ibrahima Konaté On von Sochaux a ablösefrei pris Dayo quand und il avait 16 ou ja, 17 ans ich et glaube, Opa Konaté hat également damals est arrivé de 2,7 oder Sochaux. 2,8 Oh, Millionen on n'a Euro rien payé gekostet. Wenn man weiß, was aus ihm nachher et geworden je ist, crois war qu'il das a auch, kann coûté man das als Schnäppchen bezeichnen. Beides richtig 2,8 gute millions, Jungs, mais quand nicht on nur sait als ce qui Fußballspieler, s'est sondern passé, c'était auch vraiment als une Mensch, bonne als affaire. Ce Persönlichkeit sont des mit bons gars, starker tous les 2. Mentalität, mit Non guter seulement des bons Persönlichkeit und footballeurs, deswegen mais également ja, des êtres freue ich humains, mich drauf, die des beiden jetzt morgen personnalités. mal wieder Ils zu ont sehen. une bonne personnalité. J'attends Aber avec wir werden das Spiel impatience morgen d'aller trotzdem rencontrer gewinnen. demain. Ganz vorne auf der Toutefois, Reihe 3. nous souhaitons remporter le match demain, bien entendu. Danke, Hubert Giegler, Kleine Zeitung. Herr Rangnick, welche Faktoren müssen zusammenspielen, damit Merci beaucoup. Österreich Question pour, le eine sélectionneur. Sensation Quels sont les durchführen facteurs que vous avez pris en compte, et Ja, que ich glaube, da haben wir ja vorhin pour gestern schon drüber que gesprochen. Also zumindest Sie waren vorgestern, l'Autriche, glaube ich, auch dabei bei der puisse Pressekonferenz. gagner demain? Vielleicht haben Je Sie crois es que nous wahrscheinlich en gehört. avons parlé hier, Gibt es, pendant glaube la ich, auch nicht conférence viel de presse. J'imagine que Emotionales vous dran zu étiez là rühren. il y a 2 jours. Dass wir auf J'imagine que einen vous avez der, wenn entendu es ce que j'ai gehen, dit et je Turnierfavoriten ne treffen, souhaite wissen wir. pas répéter ce que j'ai Wir déjà dit. spielen Nous gegen allons einen affronter amtierenden Vizeweltmeister la und favorite sicher de auch die ce Nation, tournoi. die Nous sowohl in der allons Breite als auch in der Spitze am besten affronter besetzt le ist und dass wir vice-champion dafür mondial. am absolut obersten Limit spielen müssen von C'est dem, un was wir spielen können, wissen wir avec, auch. un Aber bon auf uns effectif, ankommen avec lassen les wir meilleurs morgen attaquants. Nous richtig devons être mutig à la spielen, dass wir hauteur, nous le konzentriert savons. spielen, dass wir auch C'est von unseren Stärken essentiel, et selber ce sera überzeugt essentiel sind. demain de faire Und preuve wenn d'audace et es de dann immer wieder darauf courage ankommt, et d'être welche Leistung wir convaincu de morgen nos bringen und propres points nicht darauf zu forts. setzen, ob
Frankreich vielleicht ein bisschen weniger gut Ce spielt, wie sie es sera un normalerweise match können, aber décisif. es kommt voll und Notre ganz auf unsere performance Mannschaft an. demain va dicter et devra dicter. Il ne s'agira pas de la France demain, nous allons nous focaliser sur notre propre performance. Question maintenant, est-ce que vous avez Nein, das habe ich regardé nicht le premier gesehen, match d'aujourd'hui weil wir et da ja schon quel est votre unterwegs ressenti waren und du résultat? heute Non, je ne l'ai auch pas wieder vu mal so ein paar parce kleine qu'on était Reiseprobleme hatten. déjà dans le Deswegen habe ich von bus dem Spiel leider nicht allzu viel sehen können. Aber macht et auch nichts, weil parce qu'on a unser rencontré Fokus quelques ist jetzt difficultés. Il y sowieso avait des embouteillages, bis donc non, je morgen n'ai pas nach dem regardé le Spiel auf match. Frankreich und Mais dann peu gibt es importe, genug Zeit parce que vorzuspielen, nous sommes concentrés auch sur mit le der match de demain, Nationalmannschaft zu notre entrée en beschäftigen. lice. Et après, nous aurons assez de temps pour analyser le prochain adversaire. Michael Warnitz, Servus TV. Herr Teamchef, Sie haben im Fußball so viel erlebt, so viel erreicht. Sie haben gesagt, Monsieur le Sie sélectionneur, lieben diese Mannschaft, vous êtes haben doté auch sogar bei d'expériences Bayern abgesagt. solides dans le Jetzt monde war das footballistique. erste Vous avez Spiel vécu dieser différents moments. Vous Europapokal in adorez, vous dites Heimatland. Was aimer bedeutet Ihnen cette persönlich dieses équipe. Vous Spiel? avez Wie würden Sie das renoncé à einordnen Bayern Munich von der et Emotion, vom maintenant vous Stellenwert? êtes Wo steht das ungefähr? sur votre sol. Sehr weit oben. Vous Ich êtes meine, wir chez haben vous. uns 2 Qu'en Jahre est-il des lang émotions auf den Tag morgen que vorbereitet. Wir représente haben ce jalon? 'ne lange Alors nous nous sommes Quali-Gruppe oder préparés, cela fait maintenant Quali-Zeit 2 ans que gespielt, nous nous haben préparons uns pour relativ sicher demain. frühzeitig für die Euh, Europameisterschaft le qualifiziert und haben dann parcours die de mit Abstand qualification stärkste a Gruppe été bekommen. assez Das war long, uns schon même an dem si Abend der on s'est Auslosung klar. qualifié assez tôt. Und Par wie la der Conny gerade suite, gesagt hat, on jetzt geht's a, los. après le tirage au sort, nous Morgen geht's nous los. Wir sommes freuen uns retrouvés dans le alle meilleur groupe unbändig darauf possible, und so mais ist es dann demain, ja auch. Die c'est notre Vorfreude point de überwiegt départ. alles, Nous sommes aber wir haben impatients, nous attendons trotzdem avec absolut impatience, den nous avons Ehrgeiz, hâte. in dieser Il en Gruppe va de même pour weiterzukommen. moi. De la joie, c'est vraiment l'émotion qui règne Harald Bartel, avec österreichische l'ambition de se Nachrichten. qualifier Anschlussfrage an pour die Frage la des suite. Kollegen. Wie weit oben steht das bei Ihnen, wenn man es in einem Ranking einordnen würde? Können Sie das beziffern? Macht ja keinen Sinn. Si on fait un classement Ich de bin jetzt seit tous 14 vos Jahren Trainer. exploits, Meine erste on en est où? Trainerstation war in meinem Je ne fais pas de Heimatverein vor classement. ziemlich genau Je ne fais 40 pas de Jahren. classement. Cela fait Und maintenant auch 40 da ans habe que ich je damals suis unglaublich über die beiden entraîneur. Abstiege nacheinander J'ai commencé il y a gefreut. Und 40 genauso war ans es nachher dans eben ma auch hier bei ville meinen natale Stationen. et j'étais Gerade beim Reinmachen ravie hat Conny mir erzählt, dass das quand letzte Mal, als er on hier war, wir hier quand 4-1 on gewonnen a haben. été promu In pour la der première Saison, wo er fois. auch noch mal Trainer Et war. Conny Conny m'a hat dit ein que la Tor dernière fois geschossen und qu'on 1 était vorbereitet. Und ici ich habe dann avec zu ihm gesagt, dann Leipzig, weißt du ja, was mit on dem a Titel gardé ist. 4-1 avec un but Ja. et une passe décisive pour Conny. Et donc il va faire la même chose demain, c'est ce que je lui ai dit. Oder Christian Eber, einer der beiden. Christian Eber, Servus TV, Frage an den Teamchef. Wir werden ja eine Stunde vor dem Spielbeginn erfahren, Question pour le welche Aufstellung sélectionneur. Österreich gegen Frankreich spielt. Wann Une erfahren Sie heure denn die avant le Spieler match, und wie nous lange allons wissen Sie schon, mit welchen avoir Elfern dort le auflaufen werden? système du jeu Die et Spieler wissen le schon, wie 11 wir de spielen. départ. Wir hatten ja heute Et est-ce que vous Abschlusstraining avez in déjà des Ballerweg. informations en In tête, Ballerweg eigentlich nur bis les jetzt joueurs aussi? wussten die Spieler schon zu Oui, Beginn oui, des oui, ces Abschlusstrainings, informations ont wie déjà été wir partagées. Nous spielen. nous Und sommes entraînés aujourd'hui et es gab normalement, am les Ende joueurs, ils noch ein savent, oder zwei après cette Überlegungen, die ich dann séance d'entraînement, la gestern manière dont Abend on schon souhaite getroffen habe. Und wie jouer. gesagt, die Mannschaft weiß, On a eu 2-3 idées, Gut, vielleicht gibt es jetzt ja abschließend noch eine Frage. Conny, oder? ou deux ou trois décisions qui ont été Wollte ich auch prises hier, mais l'équipe est au courant, oui. Conny, wir haben zuerst gesprochen, Belle Lind hat es angesprochen, bei den Konrad, Pressekonferenzen war das Hauptthema ein politisches. Österreich war eine on a unter déjà ganz kleinen mentionné la Notizen conférence de dagegen. presse Kann das française qui s'est unbedingt ein portée beaucoup plus sur la Vorteil politique que für sur le euch sein, football. dass sich der Gegner Est-ce que vous pensez que c'est nicht so sehr un mit, avantage mit pour mit vous, Österreich beschäftigt l'adversaire, hat le fait oder que kann es l'adversaire auch ne eine soit Art pas concentré? Taktik sein? Wissen die ganz genau, in welchem Peut-être Bild qu'ils sie n'ont pas eu reinspielen le können, gar nicht temps zu ou 100% l'état d'esprit genau d'analyser la wissen, sélection wie autrichienne? Ou est-ce que Also, vous pensez ich würde qu'ils mir auch savent vorstellen, dass gesagt, also exactement die schauen auf uns à und quoi ils über was die auront reden oder was sie affaire? sich Gedanken machen oder sonst irgendwas Comme machen, l'a dit das notre sélectionneur, nous nous concentrons kann uns sur ganz egal nous-mêmes sein, ist et mir auch pas persönlich sur ganz egal. ce que fait Wir wissen, l'adversaire. was wir wollen, wir Moi, je wissen, was m'en wir machen fiche wollen morgen de ce que und font les wir Français. schauen auf uns Je sais und exactement der ce que Rest nous avons à faire ist demain einfach wichtig, dass wir am Platz et zeigen. nous allons nous regarder. Jack Wilson from The Sun. C'est la seule Just a chose question qui for compte, la performance sur le terrain apologies if demain. you've been asked this already, but how do you assess the challenge Je of crois que la question a déjà été facing Kylian posée, Mbappé and trying mais to stop vous him? allez affronter Kylian Mbappé et Ja, comment vous allez l'arrêter? einer der beiden besten Stürmer, die es zurzeit gibt. Ich sage sogar auf der Welt, nicht nur in Europa. Und Oui, wir wissen c'est um un seine des meilleurs Stärken und attaquants seine au monde. Qualitäten, aber Pas wir wissen auch, dass er uniquement en trotzdem Europe, einer von nous deinen Spielern ist. connaissons Und ses points forts, ses wir müssen qualités, mais nous savons über unsere également que gesamte Spielweise ce ihn n'est und auch qu'un die joueur französische parmi Mannschaft 11 sur bespielen le und terrain. gleichzeitig dafür Et sorgen, avec dass er notre style de zunächst jeu, mal schon möglichst wenig nous Bälle devons bekommt, contrer die er gerne hat. Und non seulement Kylian alles Mbappé, mais Weitere toute l'équipe haben wir ja schon gesagt, pour wir wissen, que wie gut er Mbappé ne kicken ist, reçoive aber pas de ballon.
Wir wissen auch, dass mais wir in nous Bestform das savons, Spiel auch gewinnen können. nous avons examiné les Herr Leimer, qualités et Niklas les Fink points von forts de Tagesspiegel. Herr Leimer, l'adversaire, mais nous avons Sie également mit des points forts et Bayern nous pouvons diesem remporter le match de etwas demain. ungewöhnlich keinen Titel geholt. Ist das jetzt vielleicht so ein bisschen eine extra Motivation, Monsieur um Leimer, weiterzukommen in avec Österreich? Bayern, vous n'avez rien Welche gagné, pas Punkte de erwarten titre Sie cette oder année. gibt es Ihre Est-ce persönlichen peut-être une source de Geschichtsaspekte, die Sie motivation abhaken wollen? pour vraiment sortir une belle Spielt eigentlich gar keine performance avec Rolle. la Also ich bin jetzt hier sélection beim autrichienne? Nationalteam. Wir haben da Non, genau unsere ça ne joue Ziele, pas de unsere rôle. Je suis là avec la sélection Sachen, die wir erreichen nationale. wollen. Und ich Nous bin avons so nos ein propres Typ, der das ambitions, nos sowieso propres gewinnen will. buts Und et natürlich hatten wir in objectifs der à Saison vorher, atteindre. was viele Et Ups je und Downs war, suis was le nicht genre de mec zufriedenstellend qui war, souhaite aber toujours gagner. dementsprechend bin Donc, ich genauso avec motiviert wie les montagnes russes voranzugehen, pendant la Spiele zu gewinnen saison, und von einer c'était. starken Gruppe einfach Je suis venu à l'Euro weiterzukommen und pour dann gagner des matchs schauen wir, was rauskommt. et pour faire partie de ce bel effectif. Et on verra. Ja, wir haben schon so oft gesagt, Frankreich hat so einen Euh, guten Kader, j'ai die haben so j'ai viele gute des, individuelle j'ai des Spieler. Also wenn wir jetzt expériences. alle aufzählen Est-ce que vous würden, avez des die ganzen expériences Stärken von contre den ganzen einzelnen Kamavinga et Spielern autres? Oui, reden comme on würden, l'a dann déjà könnten dit, wir que lange la reden. Ich France glaube, est das geht es auch gar dotée nicht. Es de geht beaucoup de morgen einfach joueurs darum, talentueux. den Fußball zu spielen, On den ne wir peut pas spielen les wollen. Wir wissen énumérer auch, parce wenn qu'on wir va unseren parler toute la Fußball soirée. spielen, können wir Mais jeden ce n'est pas Gegner ça einfach qui wehtun. est important. Und C'est das le ist eine große football Stärke von uns und autrichien es qui geht sera einfach mis en nur gemeinsam, vitrine. dass man auch Et on sait so très bien gute qu'avec notre style Nationen de wie jeu, on Frankreich, auch so peut gute Spieler, faire was Franzosen souffrir einfach haben, l'adversaire. einfach C'est aus dem essentiel Spiel lorsque l'on einfach rencontre rauszunehmen, des équipes auszuschalten und telles la dann France selber im eigenen Ballbesitz die nötige que Ruhe zu haben und die nötigen Akzente d'éliminer, noch entre vorzusetzen, guillemets, wirklich gefährlich zu werden. les Dass da superstars fehlende et de außergewöhnliche garder Leistung le notwendig ist, sang-froid wissen wir pour alle. que nous puissions Aber dass wir das devenir dangereux gemeinsam alle am également. Platz bringen Nous avons können, besoin wissen wir auch. d'une Und dafür haben wir uns performance jetzt so lange darauf extraordinaire, vorbereitet und certes, mais nous jetzt savons gilt es que einfach, nous en dass so sommes eine Euro capables. einfach was Cela Besonderes fait ist maintenant fürs eigene plusieurs années que nous Land. nous préparons Hier beim Nachbarn et Deutschland, wo jetzt schon auch cet viele Spieler euro von uns so est lange assez sind und leben oder particulier spielen, parce que dass c'est wir le einfach jetzt pays losgehen und voisin. dieses Kribbeln Nous avons nehmen la wir plupart morgen de da nos einfach joueurs halbwegs qui mit jouent et und qui wollen einfach habitent dann en natürlich auch Allemagne. zeigen, wie Donc c'est wir als cet Mannschaft einfach enthousiasme que nous gespielt allons haben. canaliser sur le terrain demain. Nous allons présenter une équipe soudée et notre style de football. Je ne vois pas d'autres questions, notre demande de prise de parole. Merci beaucoup de votre attention, vos questions et je vous souhaite bonne soirée.